Mic wireless ini lagi diskon setengah harga. Kalau kalian lagi nyari mic wireless suara jernih dan punya dua mikrofon dan receiver 2-in-1, Mixio S17 Pro ini solusinya. Coba kalian cek sekarang di keranjang video aku. Kalau harganya masih 240 ribuan, artinya promonya masih ada nih. Oh ya, sebelum kita lanjut, aku mau kasih tahu kalau suara yang kamu dengar dari awal sampai sekarang direkam pakai mic wireless S17 Pro ini. Tapi kalau yang sekarang ini adalah hasil rekaman suara pakai HP aja. Kalau pakai HP, suara kipas dan suara lainnya masih kedengaran kayak gini. Oke, sekarang kita lanjut aja pakai mic wireless S17